Бүгүн, ахсынньы ый аҕыс күнүгэр, саха норуотуттан бастакы Сэбиэскэй Сойуус Геройун үрдүк аатын сүкпүт биир дойдулаахпыт Федор Кузьмич Попов 99 сааһын туолар. Бу күнтэн саҕалаан улууспутугар Герой сыла биллэрилиннэ. Федор Кузьмич Попов 1921 сыл ахсынньы аҕыс күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Иккис Баатара нэһилиэгэр Поповтар дьиэ кэргэннэригэр сэттэ оҕоттон алтыс соҕотох уол оҕонон күн сирин көрбүтэ. Аҕата Кузьма Самсонович оҕолорун кыра эрдэхтэринэ үлэҕэ-хамнаска үөрэтэн-такайан улаатыннарбыта. 1930 сыллаахха Октябрь колхозка дьиэ кэргэнинээн үлэлии киирбиттэрэ. Сүөдэр тоҕус саастааҕар улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлиир буолбута. 1931 сыллаахха уон саастааҕар оскуолаҕа киирбитэ. Алааһыттан 9 километр ыраах сиргэ сатыы баран үөрэнэн кэлэрэ. Үөрэҕин таһынан Сүөдэр дьиэ ис-тас үлэтигэр дьонугар илии-атах буолара. Кыһынын үөрэнэн, сайынын колхозка үлэлиирэ. Аармыйаҕа 1942 сыллаахха бэс ыйыгар Мэҥэ Хаҥалас оройуоннааҕы военкоматынан ыҥырыллан барбыта. Пермь куорат аттыгар кылгас кэмнээх автоматчиктар куурустарын үөрэнэн бүтэрбитэ. Сэриилэһэр аармыйаҕа тиийэн 61-ис аармыйа 81 стрелковай дивизиятын 467 стрелковай полкатын бастакы батальонун үһүс ротатын байыаһа буолбут. 1904 сыллаахха алтынньы биир күнүгэр Глушец диэн дэриэбинэ аттыгар биир бастакынан Днепр өрүһү туораан тахсар. Өстөөх траншеяларыгар бастакынан ыстанан тиийэн, илиинэн охсуһуу кэмигэр пулеметтарын былдьыыр. Бу охсуһууга хүрбэ үс ньиэмэс саллаатын уонна офицеры охторор. Уонунан ааҕыллар өстөөхтөр хос атаакаларын төттөрү охсор. Бэйэтин подразделениетын өрүһү туоруурун хааччыйар. Бу кэнниттэн уонча күн буолбут быыстала суох кыдыйсыыларга 70 ньиэмэһи өлөрбүт. Бу сылдьан ыараханнык бааһырар уонна 1904 сыл алтынньы 13 күнүгэр госпитальга өлбүт. Белоруссия Гомель уобалаһын Лоев оройуонун Деражичи дэриэбинэтигэр көмүллүбүт. СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1944 сыл тохсунньу 15 күнүнээҕи ыйааҕынан байыаннай сорудахтары көрдөрүүлээхтик толоруутун уонна өстөөхтөрү кытта кыргыһыыларга хорсун, геройдуу быһыытын иһин кыһыл армеец Попов Федор Кузьмичка өлбүтүн кэннэ Сэбиэскэй Союз Геройун аата иҥэриллибитэ. Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов аатын сырдык кэриэһин үйэтитиигэ саха суруйааччылара, поэттара кини обраһын, хорсун быһыытын айымньыларыгар хоһуйбуттара. Элбэх хоһоон норуот сөбүлээн ыллыыр ырыалара буолан тахсыбыттара. Саха народнай суруйааччыта, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Софрон Петрович Данилов уонна саха норуодунай поэта, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Леонид Андреевич Попов төрөппүттэрин, аймахтарын ахтыыларыгар Герой суруктарыгар олоҕуран Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов диэн бастакы очерканы 1944 сыллаахха суруйбуттара. Ол кэнниттэн 1947 сыллаахха Леонид Андреевич Попов Федор Попов сырдык кэриэһигэр ананар «Ырыа буолбут олох» диэн поэманы суруйбута. Элбэх хоһоон норуот сөбүлээн ыллыыр ырыалара буолан тахсыбыттара. Илья Чаҕылхан 1944 сыллаахха суруйбут «Герой туһунан ырыа» хоһоонугар Алексей Попов мелодия суруйбута. Ол курдук Пантелеймон Тулааһынап Герой Попов туһунан ырыа хоһоонугар мелодист Алексей Попов, Иван Сысолятин Баатара хоһоонугар Валерий Ноев, Марфа Куличкина киэн туттан ыллыыбыт хоһоонугар Аркадий Алексеев матыыптарын суруйаннар сэрии кэминээҕи бастыҥ ырыалар буолан норуот уостан түспэккэ ылланар ырыалара буоллулар. Иннокентий Сосин соҕотох бэс ырыатын тылларын Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов сырдык кэриэһигэр анаабыта. Аммаҕа сылдьан мелодист Владимир Кузьмин киниэхэ биир курус соҕустук иһиллэр матыыба оонньообута итиэннэ герой сөбүлээбит соҕотох бэһин туһунан кэпсээбитэ. Бу ытык бэһи герой аймахтара бары ытыктыыр мастара буоларын билбитэ. Ол эрээри бу хоһоону суруйарыгар Владимир Кузьмин «Санньыар мелодията» тирэх буолбута. Саха народнай поэта Күннүк Уурастыырап «Хотугу кустук» диэн поэматыгар Баатара сиригэр эн аатын күн аайы, чаас аайы ахтыллар, баар манна үөрэммит оскуолан, баар манна үөскээбит колхоһун диэн ахтыбыта. Федор Кузьмич Попов туһунан бастакы уус-уран айымньынан саха народнай артыыһа, биир дойдулааҕа, суруйааччы Гаврил Колесов 1973 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыт «Саллаат санаата» диэн сэһэнэ буолар. Бу айымньы документальнай чахчыларга олоҕуран суруллубута. Ааптар архыып докумуоннарыгар дьон ахтыытыгар тирэҕирэн бэрт хомоҕойдук ааҕыллар айымньыны суруйбута. Манна кини геройун сэрии иннинээҕи кэрчик кэмин оччотооҕу Саха сирин дьонун олоҕун-дьаһаҕын тэҥнии тутан бэрт кырдьыктаахтык сырдаппыта. Федор Попов буһуу-хатыы оскуолатын тулуурдаахтык ааспыт буолан, сэрии да суостаах-суодаллаах кэмнэригэр бэйэтин үтүө хаачыстыбаларын, хорсунун, хоодуотун, сатабыллааҕын көрдөрбүтүн туһунан уустаан-ураннаан көрдөрбүтэ. Автор геройдуу быһыыны оҥоруу, үчүгэй киһи буолуу, оҕо эрдэхтэн бэйэни эрчийииттэн, дьулуурдаах, ыарахаттары тулуйумтуо, дьон-сэргэ туһугар кыһамньылаах буолууттан саҕаланарын бэлиэтиир. Суруйааччы, журналист, Российскай Федерация суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Иван Сысолятин 1994 сыллаахха суруйбут «Ох курдук оҥостон» романыгар автор бастакынан сүрүн болҕомтону эдэр саха уола сэрии саҕаланарыгар колхозка үлэлии сылдьара, төрөөбүт-үөскээбит дойдутун айылҕата, сирэ-дойдута, дьоно-сэргэтэ барыта ойууланар. Автор элбэх сыл Баатара дэриэбинэтигэр учууталынан үлэлээбит буолан, дьонун-сэргэтин билэн, бу кинигэ геройдара дьиҥнээх олохтон ылыллыбыт образтар буолаллар. Армияҕа дэриэбинэ бастыҥ ыччаттара барбыттара. Өлбөккө-сүппэккэ, кыайыы аргыстаах төннөн кэлэллэригэр алҕаан, дьону-сэргэтэ атаарбыттара. Кинилэр ортолоругар Федор Кузьмич Попов эмиэ баара. Онтон сэриигэ тиийэн советскай саллаат Аҕа дойдутун иһин оҥорбут героическай быһыыта көстөр. Кинигэ «Ох курдук оҥостон» диэн аата этэрин курдук саха саллаата геройдуу быһыыны оҥорорго бэлэмнээҕин көрдөрөр. Хайа баҕарар норуот бэйэтин геройдарын холобур оҥостон кинилэр ааттарыгар сүгүрүйэр буоллаҕына олох ситимэ быстыбат. Геннадий Николаевич Папинскай, бойобуой табаарыһа, комсомолеһа Федор Кузьмич Попов төрөөбүт-үөскээбит сиригэр-уотугар Сыымахха, кини олорбут сайылыгар, кыстыгар, сөтүөлээбит Тиэрэ үрэххэ алаастарга дуоһуйа сынньаммыта, көрбүтэ-истибитэ. Ленин орденын кавалера Геннадий Николаевич Папинскай «Саха Ньургун уола» диэн поэманы суруйбута. Бу поэманы Иннокентий Михайлович Сосин, поэт, прозаик, Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, тылбаастаан, бэчээттээн таһаарбыта. Кыргыз хонуутугар сылдьан сахалартан аан бастакынан Советскай Союз Геройун аатын ылбыт Федор Кузьмич Попов күн сиригэр төһө да кылгастык олорон ааспытын иһин, кини дьон-сэргэ инники кэрэ кэскилин туһугар геройдуу хорсун быһыыта, сырдык мөссүөнэ ыччаты үлэҕэ, үтүө үгэстэргэ иитэр. Герой аата умнуллубат, билигин тыыннаахтары кытта тыыннаах курдук кэпсэтэр, ырыа буолан ылланар, хоһоон буолан хоһуллар, чиэстэнэр.